Oof. That shit was ridiculous. All right, on to these levels. Oh shit. Fyrsti þursinn, getinn af ginnungagapi. Líkami hans myndar jörðina. Shit, shit. Okay, sorry, I almost knocked my mic off there. Í upphafi var tóm, ginnungagap. Að því uxu tveir heimar, Múspelsheimur og Niflheimur. Óratími leið þar til þeir snertust og af snertingu þeirra myndaðist Ýmir, fyrsti þursinn.
svaf storknuðu efnin sem mynduðu líkama hans. Hann hóf að svitna og gat af sér hrímþursana. Myndaðist kýrin auðhumla sem var sköpuð úr hreinleika og var sleikja ísinn sem hún stóð á. Að þremur dögum liðnum var hún búin að afhjúpa líkama búra, föður goðanna.